Kulandzela indzaba yemnumzane Ndwandwe lokhala ngekutsi wacoshwa ngumkakhe ekhaya lohlala phena esikolweni saseLiyenge eSuthu Mission. Lo mhla kuvelile kwekutsi noma ke kuleviki eliphele kwavela ukuthi mhla make Ndlangamandla uyati kahle hle indzaba yekutsi Boy wakaFakutse uyatsandzana nalo make lo ngumkakhe babe Ndwandwe. Noko lo mhla umsakato weChannel Maswati uthole ithuba lekucocisana naBoy wakaFakutse lochazile kwekutsi yena indzaba labayikhulumako akayati nje ukuthi uyatsandzana namake Ndwandwe kodwa-ke make Ndwandwe umatinge njengekuthi ungishalokhu bekavame kuboleka imali kuye. Umphathi waNdwandwa ngiyati ngiyamati angithandzani naye. Umphathi waNdwandwa siye sabaye kuyaba nokuyakhuwa wonga le nkulumo iyakhulumiseka sahamba saze wahamba saze sayifisa endlunkulu. Endlunkulu iyakhulumiseka kwatholakala fakazi ukuthi kude lo make mina kumati kwami ngimati ngebushayilokhu le kusukela 2010 nje kumali kukwatana naye ngokuthengisa tinkukhu konke ngisho umphathi wami konke lokho ungufakazi wakhe besihamba naye siya khona siyoboleka imali siboleke thathe tinkukhu kwakhe ngiloko nje okwasihlanganisa naye kumali indlunkulu yasengicela ukuthi hhayi wakuthi ngoba lo baba yami uyakhala ungasayi le ekhaya ngayilalela phela angisayi le ekhaya layo Oh wena boyoboleka imali mntolo. Bese benyanya uboleka imali. Siye nokuthi lo sathengisa tinkukhu sithenge tinkukhu kuhamba amagcine samile tinkukhu imali besakuyiboleka namhla lo sayiboleka. Landla ngamandla ufakaza ukuthi wena eh wamcocela benihleli kanye kanye nicoca nise station. Akude nje angiqoqi lutho nalo makalo alimanga lahlata cha bani. Mhlawumbe ungathini kucondzisa sive lebese sikusola nyalo. Ngithi bantu nkosi asebalandzelele liqiniso bangamane bakhulume ngoba mina kule ndzaba lena nje ngihamba nemuntu ngimfake imali esitokisini. Cha siyabonga Mntolo. Kunjalo. Kanti ngakulunye hlangothi uchazile kokuthi bantu babo sebakhulume intfo leliciniso kulandzela kokuthi bantu bayatsandza kucabanisana. Ushito esimanga betawuchubeka lendzaba leyasola solakala kutsandzana nemfati waNtwande khona umuntu lotawugcinela ikhulukutfu. Ndzabeni Channel eMaswati ngiJustice wakaDlamini nanohlahla Nxumalo Seluyengo.